Credu bod eisiau bach o awyrgylch yma, does? Mae'n canu. Hyfryd. Nice. Hyfryd iawn. Ti'n mwyn gweld beth ti'n neud nawr, Dan, i ti? Rhaid i. Na, bydd rhaid i godi'r golau lan unwaith eto. Ond wnaethon ni drio, ond o fe. Leis i weld ti. Beth ti'n neud i ni, de? Ni'n mynd i paratoi'r ryseit bach yn defnyddio bol porc, so pork belly, ond Vietnamiaidd. Ni'n mynd i dod i bach o spices gwahanol a llysiau gwahanol i creu blas bach neis. So, sy'n bwysig bod chi'n cael cyfle i marineiddio'r cig. So, gynta y marinid. Okay, so, fish sauce. Fish sauce? Gyda porc? So, ie, yn gweithio'n da iawn. So, tia 2 llwyffordd o hwnna. Yn gweithio da iawn, achos mae lot o halen ynddo fe. So, fi ddim yn adio ddim halen at y ryseit ma, so ni'n defnyddio fish sauce yn lle. Soy sauce, eto, halen. Okay, so, sy'n eisiau lot. Counteractio'r halen wedyn, chi'n adio sir neu melys. So, ni'n mynd i adio'r ddoi, okay? So, vinegar, rice wine vinegar yn hwnna. Gallwch chi ddefnyddio vinegar gwyn. Okay? Right. Sugar caster. Tia 2 llwyfwrdd o hwnna. A dyma bach o mel. Okay? So mae hwn yn real chwer o felys yn sweet and sour, ti'n wa? Tebyg iawn, ydi. Nesa, garlleg. Okay? Garlleg, sinsir sta fi gynta, sori. Just wedi gratio. So, sinsir yn ei cron yn edrych yn frown. Sinsir wedi pilo. Cron bant, okay? Right. So, gratiwch e, neu os nag os gratio ydych chi, torrwch yn fan. Okay? Right. Ond gallwch chi prynu'r pasta yn y tubes, y stwff sydd wedi paratoi, blannu chi. So, pan i ti'n iwso rhywbeth sy'n mewn tiwb fel y past, i ti'n goffod iwsio gyment, neu ydw'n fwy concentrated? Y stwff fresh, yr un peth yw e. Right. So, cyfle, chi'n gallu chi defnyddio fel, nid fel concentrate, ond mae'n edrych fel just past wedi coginio. Weithiau, mae'n wedi adio winw'n sort of fe, neu wedi tawhau y mas ychydig. Okay. Glof garlleg, yr un peth. Mae'n hwnna. Ac yna... Dy sinsir di, siw wyt ti'n pilo fe? Fi'n iwso llwy. Os ffordd rwyddach o wneud e? Cyllell, piler, llwy, maen nhw'n gweud, cos chi'n ddim yn gwastraffu gormod. Lemongrass nesaf, so lemongrass yn edrych fel yna. Neu yn ei tiwb, mae'n edrych fel past. Right. Okay, so llwy ydw hwnna mewn, a dyna'r marinid wedi bronwyd. Tyma bach o dŵr at hwnna, i wneud y bach mwy tenau. Ac yna mewn a'n porc ni, at y cwbl lot. A gewch chi fe i gorffwys yn y hylif yna am cwbl oriau, dros nos os gallwch chi, gore gyd, na mwy o hir. Ti roi yn yr oergell wedyn, de? Na chi, yn y ffridge, clawr dros ben, a wedyn gallu gymryd y blas mlaen. Fe sy'n digwydd wedyn, eitha, mae'n bach mwy tenau, chi'n gweld, mae'n tenau hwnna, a gen i porc yn dod mas fel hyn. Right. So, mae hwn mynd i coginio am tua 10 munud, ond mae beth da fi yn y ffwrn yn barod. Sosban twym, mynd i moyn wneud, yw selio'r cig, a gawn ni adio un marinid at hwnna. Gyda ychydig o dŵr twym. Okay. Troi'r gres lawr. Nes mae'n selio'r cig bant. Okay. Unwaith bod hwnna wedi coginio tua 10 munud, da fe mas o'r ffwrn, fe sychu lan, a mae'n sticky i gyd debyg i hwn. Oh, waw. Okay. Yn gan bod popeth mor melys a stuff, gawn ni wneud pickle fach gloi. So dŵr, siwgr, a vinegar eto. Ond ni'n trafod pickle fan hyn ar, dim tebyg i pickle o'r jar, mae rhaid chi defnyddio'r pickle ma'n eitha gloi, okay? Dwi ddim yn cadw, nid fel preservative yw e, ond blas yw e. Okay? So hwnna wedi toddi, mewn i bowlen. A gewn ni adio wedyn llysiau man, so bach o moron, bach o winos werth. O, mae hwnna ddigon rwydd fan'na nawr, yn diwe? Radish fresh. Ond mae popeth fan'na heb i coginio, a chi moyn y crunch fach fresh yn eto fe. Okay? I weini gyda popeth, rice basmati, bach o winos werth. Just torrwch nhw. Bwyd ffres yn dweud, mae'n even dage. Bwyd ffres, bwyd iach, dwi'n mae popeth yn hynna. Dim byd, neu blaw am siwgr, ond dyma bach o siwgr. Does dim hifen a pethau fel yna? Na, dim fraster ynddo fe. Yr ydych ti dyna pwdyn, Sian. O, fi'n gwybod, fi'n gwybod mlaen ar hwnna. Ond ti'n meddwl, nes ti marineidio y porc na nawr, ti'n meddwl edrych ymlaen at dyddiau tipyn bach mwy braf falle yn yr haf, alle ti roi reini ar barbecue wedyn? Gallwch chi barbecue nhw, gallwch chi ni ffrio nhw, ond beth sy'n mynd i ddigwydd, just ar y barbecue, mae popeth mynd i carameleiddio'r lot mwy gloi. So, cydwch bod y coals yn eitha isial ar yr ochr. Reit, cadw nhw'r ochr. Mae'n bwysig am bod y cig yn coginio trwyddo, ond popeth ar ochr. Ti'n bach o'n porc ni, gyda'n rice. Nes i dorri'r draws ti fan'na pan o ti'n gwneud y rice. Be roi ti mewn yn y fe to? Bach o winos werth, spring onions. Gallwch chi dod i bach o coriander os chi moyn. Os nad ydych chi'n adio'r coriander dechrau, dodwch beth ar top. Dys i'n feini gyda fe. Perlysiau ffres chi moyn defnyddio. So bach yn pickle ni nawr i fynd gyda hwnna.
Nes i O, mae orffen. hwnna'n edrych yn lyflu. Ac yna y ddresyn, pidwch a gwastraffu fe. Dyna'ch saws chi ar y tri. Neis. Ti'n mo beth, ni'n mynd i gwmpa mas dros hwnna nes ymlaen nawr i doi. O, dyn. Byddwn ni gael un ffordd yn y canol fan hyn. Ni'n cario ffra.